Tanga umuco. Haje ifoto ipostinzwe kuri Waka yiwawe nyene ugwaye. Eba je abafana banyirahiye. Ngo ni jewe ndakuvuza. Sindazi nturayibona wowe, umuntu agwaye amatelefone ni so. Ni jewe ndakuvuza. Sasa bampera inyishu abafana, nimba ari jewe ndakuvuza ndabikore. Je sinkwajwe nawe. Oya, jewe gusa hari ubuzima namaze kujamwo. Je kera sinagwara. Imikoshi izohera, ndazi bizohera, ariko wandisi wewe ngwaje vraiment nahajya hose je naguhigira kurya. Urazi ko wari ufise ko nari mfise, nari meze fo, kandi uribuka yuko kurya kiganiro waje kutuvumbura muri Waka. Warabimbwiye. Gomeze niwe mwayaze cyane, je ntitwayaze wari ku cyane. ruhande mu buzima busanzwe uramaze kumva ahantu je nagwanye? Wagwanye? Nagwanye hanze. Hari abantu babonye bijya baca bibaza niko meze. Oya. Jewe sinokubesha, uyu ndamuzi mu myaka irenga 6, 7 tutaratangura no gukora ibi bintu. Abantu biyumvira ko hari ikibazo canje, n'ukuri nta kibazo. Nimwabwo ntimutujyanishe, twe mureke twipingire, dukore akazi, tubahe amasho, tuvumburane. Zirya nguvu n'ubwenge, ubwenge nabwo turabufise, Imana yarabuduhaye. Buriya abantu bazanye icyumviro c'ama TV online ni ukuri bubawe cyane. Ahubwo Imana ibaheza. None nka je mba nkora iki? Sinize. Nayo nize sinayahejeje aha ngaho ku mu hari kibuno. Ukuntu numva umengo ni ikintu kiba kihaboheye cyose, no kuvyura umutwe gusa bikanka, umutwe nawo. Twakugendeye tutari siri ko tuhagusanga, navuga ati wenda uri ushobora kuba uri kwa muganga, nta sinari mfise umuco ukwiye. Bon, twabuze n'akantu duhitana, urazi nyene uguze nk'ikintu ukacimaramara ukagisubiza inyuma, sinzi ko aragaki. Nyuma y'ibindi byose tuze kugufasha. Wandirika, ndagushimire. Ah, kandi merci sana, urakoze. Bro. Urerekanye urukundo. Ariko abafana ntibatahure yuko nimba uno munsi unyeretse urukundo, bitasigura yuko ico twabasezeraniye, kuko wandi urora abafana hajya baraturindiriye. Baraturindiriye Bavuze sana. ati nimukundane bibaye ngombwa, munagwanya. Umwanya w'urukundo rubeho, Ubeho, umwanya w'akazi w'akazi challenge kabeho. Na kare urazi bivaye n'ibintu turimwo, abantu bashaka kuca bibaza hari inzigo olieke. Twe nta nzigo, nta gwanko. Nkuba aragwaye, none kubera iki ntamuvumbuye nabi ngo nze na turaharura uyu muntu arakomeye kwanza. Nk'ubu je nari ndabizi wowe uramaze hafi indwi umbwira ati jewe amagara sikirenga. Niwe nabwiye ati mfotora, kuko yagira mfotore bariko barantera urushinge, ko je ndi umuntu ntinya urushinge cane. STV Every Story Matters. Yes, bakunzi ba STV, mumeze neza? Nizere ko mumeze neza. Jewe rero nje gukora umuti wanje, koresha umwanya gwagwaye ngo kubera jewe nje kumu ni rya mbere nje iwabo, niryo rya mbere nje kumuraba haba wanashima si je nahiyeretse gera inyuma. Sister, ni sawa? Sawa. Meze neza? Ego, ndashima. Si wowe unyeretse haba? Ego. Kwanza wakoze. Ego. Urakoze gato hagiye. Hoti dusohoke dukorere indani, ni sawa, ntukanguke, sininziza kamera. Gumiyo kagome, gumiyo, ntuzane urusaku. Ariko jenje neza, ariko wese uko ahora aza, ariko ndi umwana mwiza ariko. Kuza yinjiza kamera. Oye, uyu niko ameze, ariko nta kundi ntaco. Yes, nkuko mwamaze kwibona twamaze gushika. Rero bon, twe turabavumbuzi, ariko kandi turakunze rimwe na rimwe hari igihe biba ngombwa ko dukora ibintu bitomoye, kuko umuntu muzi yuko ataco mupfa muhuza, urumva ntushobora kandi uzi yuko ivyo umuronderera na wene ari ibintu biri public, kuko uno mwanya turazi ko twese agwaye abamufana. Bivuze yuko twaje kujya kugira ngo asaze ebana dusanze yarabesha abafana ko agwaye, ico tugigwako. Ariko urumva nta muntu yokwirukanga agwaye canke agize iki. Ubwa mbere bro, tuguhe pole sana kwanza, urazi ko nivyama bidushikira, ariko siko vyari, siko tuba tuvyishimiye. Twe turi mu kazi rero, iyo twe duhana ama challenge, urabizi, duhana ama challenge mu kazi. Mvumbuye uku nawe ugasha kuvumbura uku, biratuma. Ingufu zo gukora zihari. Rero iyo umwe abuze, si inyungu, ahubwo n'uruhombo, kuko uca usanga umengo uriko uratamba wirorera. Ni kimwe mu bintu bihora bituma bamwe bamwe abantu bakora umwuga tubiryohererwa, twumva ko umuntu ariko arakora, natwe aratuma dukora cyane, bikagira abakunzi banyu, abakunzi ba Waka, abakunzi ba STV. Uno mwanya je nshaka peut-être mbo wa mbere kubaha umuco kungene bimeze. Ikibazo ca mbere, ariko banzu baramutse kwanza. Ndabaramukije kandi ndagushimiye cyane kubona ugeze ngaha kandi utaje na britare za zindi ngene dusanzwe tubikora. Watahuye yuko umuntu agwaye. Hari ukuntu umuntu iyo agwaye umuteye nka attaque nyene, ukuntu ushobora no kugiramo ko ntubuze ikintu kimugwaje, ko nk'ubu ntuzi ingwara ngwaye uko yitwa. Ejo nari kwa muganga, barantoye ingwara, ntuzi ingene ngwaye, ingene meze. Wari gushobora kuza wasanga nabi, usanga bantoye umutima, ugasanga birakomeye, bibaye birebire. OK, abantu bari bashaka ibintu biryoshe kandi urabiryoheje, ariko bizanye izindi ngorane mu miryango yacu canke mu buzima, mu kibano. No mu bafana nyene no wana mu kuko bafana. Upfuye nta muntu yonkunda ngo natanze ibintu biryoshe. Nuwo yari yaryohewe agaruka akakwihakana. Yego. Bisanzwe rero, reka ndagushimire ko nawe washitse ngaha. Kandi sinarinzi yuko uhazi, sinarinzi yuko uhazi vraiment. Ariko kandi koresha umwanya ubwa mbere, abantu baba bashaka kumenya ukuri kwa mbere nuko indwara ugwaye. Twabonye ifoto uri kwa muganga. Indwara ugwaye ni indwara nyabaki? Boje ngo malaria, ndibaza abantu ba mu gihugu c'u Burundi sinzi ko ariyo miti basanzwe bakoresha bo yose. Ubu waje ndiko ndanubuyi, ibi ni binini vya malaria nywa bine. Birazwi. Nanyoye bine ejo, none munsi oya, nanyoye bine mvuye kwa muganga, ndi kwa muganga nyene mu ijoro, ava yuko ndyama canwe ibindi bine. Ubu mu kanya ngira nsubire nywe ibindi bine kugira ibi ni vya malaria, ibi navyo ni paracetamol. Nta yindi ngwara ngo atari malaria gusa. Paracetamol amaze gukoresha bitatu, ariko hariho n'ubundi bunini ngaha bubloka kwanza vomissement. Kuvomesa. Kuvomisa ubu ubonwa imbere y'iminota 30. Nk'ubu namaze kukanwa kugira simvomise. Ejo nahejeje kunwa ca ndavomisa, muganga arambwira ati si vyiza, umuti uba upfuye. Umva rero, imiti ni iyindi ko ndano ni ya malaria, kandi ko naraye ijoro ry'ejo hahise nuko naraye muri iri joro sico kimwe. Ubushuhe no kujugumira nararanye, uno munsi naraye neza buke buke. Yes, ariko aho nyene jewe ndibaza turamaze iminsi bo abafana, kwanza abafana gatoya gatoya, akantu gatoya gusa. Hari abantu bibaza yuko abafana n'abantu bakomeye cyane kuri twebwe. Nukuri tuvyanke tuvyemere, kandi n'abantu ivyo ishwa zabo zose uzifata uko wewe ntiwamuguriye amamega, ntaco ukora kugira ngo akurabe. Wowe urakora tugasenga Imana ati: "Imana, mfasha abantu barabe." Bazi uno mwanya bazi ko hari urwango dufise, sinzi, turengeye Ukraine na Russie. Niko biri? Oya, siko biri. Urwanko dufise n'urw'akazi. Jewe mba nzi yuko ndakurondeye hari ico ndagushaka. Ego, je Hari nta ico ushaka nta beef vraiment. Sinoca ahantu bariko barakugirira nabi kurya yaramvumbuye ndiko ndarya ubugari, ngo yaramvumbuye ndiko ngo ya oya. Vraiment, urwanko dufise nubwo kuvyaza umusaruro wewe, kuko ndabishize kuri channel ya Waka birabiraba, kandi usanga ari ibintu bimeze neza cyane. Yego, je nta rwanko vraiment, kandi urazi yuko tutigeze tunashwana je na N'umunsi n'umwe. Gupinga navyo akazi twama twabonye, tureke twege mu Burundi gupinga, twe twarapinze nukuri, ni sérieusement twarapinze. Ariko impamvu, umwe wese afise impamvu yemeye ko dupinga. Kandi ndababwiza ukuri, nyuma ya hajya twarasuye turavugana, twapinze vya vrai. Je ndavuga, je ndi ready, koresha umwanya, uri ready, ndi ready, turi ready, ariko dukore kuko kubera iki none tuvumbura abandi? Ega natwe turafise ubuzima bw'iwacu, natwe ubuzima bw'iwacu turarya, turanwa, turashikira rimwe rimwe turagira abasheri, abandi bakagira abagore, kurya tuvumbura abasani bari muri ibi, muri ibi, muri ibi. Urumva rero, mbo je nibaza ko sinzigo, ahubwo nakazi, mubitahure neza, nakazi, kuko. Kurya tuvumbura abandi, namwe muba munyotewe mubone batuvumbuye. Ego, muradufana, baradufana, ariko none wewe udufanye utatuzi hoho bingana bingahe? Jewe naba numvise akarorero, koresha umwanya, ntiyambara neza, ntagira iki. None bigende gute uwambara neza iburaya? Je munama ntanga akarorero, iburaya umuntu arambara akambarira n'imiliyoni, wanashima no kumuraba ntibamurabe. Twebwe dukora aka kazi, iki ni ikintu maze gutabara. Dukora aka kazi, mubona ibiganiro bibiri, bitatu ku munsi, cyangwa basi dufate kimwe. Mbega uva ku kwezi ari ibiganiro bingana gute? Mbega twoba turonka amahera angana gute kugira ngo tuze turamere uko mwe mushaka? Ariko abafana n'abafana nyene, urumva tuza kubatahura. N'abamara abafana. Sinzi ko mbaye wa mbere kuza kukuraba, kandi urazi ko ataho narinzi. Bon, nturi uwa mbere, jo Akesi yari ngaha, yaraje. Umva, Akesi nawe ni bosi. Yaraje. Umva. Après-midi. Gusa nuko nuvuga yuko nawe ne yari kubikora uko nyene, ariko yarambajije ati: "Umeze gute man?" Iyo uza nk'ejo, ndakubwije ukuri, n'iri jwi uriko urumva niho ari kuryumva, ko nariko ndajugumira sana. Nta kintu wobaza umuntu ariko arajugumira. Ntibishoboka. Ahubwo Imana ishimwe ko wiyumvire kuza uno munsi. Ariko uratabara ko ejo nagufonye, urambwira ati: "Jewe vraiment amagara si ikirenga." Sikirenga kweli. Urambwira ati: "Jewe amagara si ikirenga." Nanjye ndavuga ati: "Tuzovugana ngene bimeze." No munsi ndavuga ati: "Asha, uyu neje na telefone ya Kesi, wanashima." Arambwira ati: "Yana umuhungu aragwaye kandi ntarashika no ngaha." Naje ndavuga ati: "Ko bimeze uko, jewe ntibikeneye ko nca ngira ikirika mpambane na kare." Urazi bivaye n'ibintu turimwo, abantu bashaka kuca bibaza hari inzigo olieke. Twe nta nzigo, nta gwanko, n'akazi. Nimba ari ugwanko, ntugwa akazi. Ariko je ndazi yuko hari urugero tutazogerako, urugero rwo kumva tuje hariya dukurana amenyo, tugira iki, sivyo? Kuko twe turi abantu dukuze kandi turatahura n'abafana. Igihari, nk'ubu aragwaye, none kubera iki ntamuvumbuye nabi ngo nze turaharura uyu muntu arakomeye kwanza. Nk'ubu je nari ndabizi, wowe uramaze hafi indwi umbwira ati: "Jewe amagara sikirenga." Hariho nimba mu ndwi iheze: "Jewe amagara sikirenga." Urumva, kandi je wanashima, je turayaga cyane, nakoresha umwanya, tuyaga gake ibintu bizima, ariko turayaga. Kandi nukuri sindababesha, tuyaga ibintu vy'intumbero. Rero je maze kumva ko agwaye n'umunsi, urazi ugira ikibazo ubura umuntu. Uribuka amwe mu majambo nakubwiye jewe, kandi urazi ko tutayaga vyinshi. Yego. Ndavuga ati: "Je ndumva nshaka gushika aho hantu." Kandi byaranantangaje kubera urya munsi ko nawe arambwiye ati: "Nta adresse nze kuza." Urazi ino mu Gatunguru haragoye. Cane gose. Amabarabara yaho aragoye, adresse zaho ziragoye. Nk'ubu sinokubwira ngo mba kujya kangaha, je sinzi ni barabara mbako, nzi yuko ari barabara gusa riva ku isoko ryinjira uko, sinzi ngo riherera he. Sindi jewe nokubwira yuko ntarigera ndarimarira ibarabara. Jewe nzi uko. Winjira Nkagenda na wa uko. mwanya w'akazi. Yego. Biba bigoye, ugasanga umuntu ataha ijoro iki. Ego, nta mwijoro nyene, urumva yuko nta birefu nzi kuri no Gatungu, nico gituma naje vyarangoye kuguha adresse. Yego. Aho nyene, icya mbere cyo jewe nabaye tusha, mbaye tusha ivyo twarimwo, twarapinze, biciye bifatana no kugwara. Urumva kwanza ya challenge yacu ibisa n'ipfuye, kuko nta muntu yogera ku rugero ngo ugiye kuvumbura umuntu agwaye. Nimba ugwaye umutima ntabizi, nk'ubu sinarinzi ko ugwaye malaria, ugwaye umutima. Akarorero, nakuya viru nakufa. Ba bafana bakunda imivumbura, ariko bari gusanga ati yamwishe iki, ni bifu wapfuye, urazi ko bitagaruka man. Ariko ndavuga ati ko biri kose umuntu ateza kubishiramo akantu k'ubwenge kugira ngo akore ibintu bitumbereye, dukoreshe logique. Ariko uyu munsi nyene haje foto, dutanga umuco, haje ifoto ipostinzwe kuri waka yiwawe nyene ugwaye. Eba je abafana banyirahiye ngo ni jewe ndakuvuza. Ndazi nturayibona wowe, umuntu agwaye amatelefone ni so, ni je ndakuvuza. Sasa bampera inyishu abafana: nimba ari je ndakuvuza, ndabikore. Bo andi urabona mu bisanzwe jewe nk'ubu telefone iraho mu nzu nyene iraho. Braza, iyo ugwaye vya vrai, iyo ugwaye vya unabajya abantu uzobona bagwaye, ukazibona ngo munsengere ngo ndagwaye. Ndagwaye, hajya Iyo ntuburagwaye. Ntabagwaye. Urose n'inguvu zo kugira Ntubugwaye. Kwandika. Kwandika message canke gupostinga. Inakuwa ingari afadhali. Nejo nuko bari bahejeje kuntera agashinge ko kugabanya ubushuhe ko umubiri wanje utagira utavyimbira. Nari numva ameze nabi ukuntu. Niho naronse n'umwanya ndabwira sister, ko sister niwe yamperekeje kwa muganga. Niwe nabwiye ati: "Mfotora, mfotora," kuko yagira mfotore bariko barantera urushinge, ko je ndi umuntu ntinya urushinge cane. Je ndatinya urushinge, kandi umubiri n'umubiri, umubiri n'inyama, si igufa, urababara bawucumise. Narakoma induru ukuntu, ariko nkikaze nyine, nkavuga ati: "Umuntu w'umugabo, reka nikaze." Rero zirya foto n'izo foto mugiye bapostinze kuri wakana kuri ntazonze, nta n'ivyo ndabona. Ifoto uri ahantu imbere y'imiti, kandi mu maso kweri wasa n'umuntu agwaye. Nariko mbiri yashu nyinshi cane. Byaboneka ko nyinshi gose. Biraboneka no mu maso ko ati umuntu vraiment ararembye. Abafana rero nibatahure yuko je ntagwaye, nukuri je sinkwajwe nawe, oya. Jewe gusa hari ubuzima namaze kujamwo. Je kera sinagwara. Kera je sinagwara. Kera je sinagwara, nukuri, ariko hari ibihe ndiko ndajamwo, ndiko ndagwaragurika gose. Kandi uku kwezi ni ku kwezi je navukiyemo. Je navutse mu kwezi kwa gatanu tariki 1. Mbuze mu abantu babiri b'akamaro mu buzima bwanjye. Ndabuze sokuru wanje, ndabuze bibi wanje ariwe nka mama yandeze kuva nkifise umwaka 1. Ndatewe n'ingwara, ibintu bikomeye cyane. Nuvuga yuko ni imikoshi iri muri uku kwezi, ariko nizera yuko bizohera. Imikoshi izohera, ndazi bizohera. Ariko wandisi wewe ngwaje vraiment, nahajya hose je naguhigira kurya. Urazi ko wari ufise ko nari meze fo, kandi uribuka yuko kurya kiganiro waje kutuvumbura muri waka. Warabimbwiye. Gomez niwe mwayaze cyane, je ntitwayaze wari cyane. ku ruhande Nari ndi ukuntu ku abantu ruhande. barabonye muri make je narabitaho, yanse kwitwa ko yanse ko tuyaga. Je narabitaho kuko arazi yuko ndabitawe ko yangaye ni hahandi uzi ni ya mabifu, ariko Atwara mu nzu. Arigora, ariko ntarabona ko atari cyangamutse nkuko biba bimeze. Rero niyo mpamvu nababwiye ati hamaze igihe numva afise ako kantu k'akabazo ko ashobora anambwira: "Je ubuzima si fresh." Turayaga, je goroje umwanya turayaga, wanashima aka kazi turazi ibyo turiko turakora twebwe, turazi icyo dushaka gushikako. Niyo mpamvu ndazi turitanga kandi murabizi. Kandi jewe bon, aranshigikira nkamushigikira. Rero ni kuvuga yuko icambere tubasabe amasengesho menshi. Abantu muriko muriyumvira ati wanashima koresha umwanya, ntagwaye ku buryo yobura amahera yo kwivuza. Urumva, ntagwaye ku buryo yobura ndabizi ntiyobura amahera yo kwivuza, ntiyobura amahera yo kwivuza. Wanashima namwe abafana nimwokwemera ko ahava. Ndazi muramukunda, sivyo? Rero abantu biyumvira ko hari ikibazo canje, n'ukuri nta kibazo. Nimwabwo ntimutujyanishe, twe mureke twipingire, dukore akazi, tubahe amasho, tuvumburane. Je yasanze mu buyede nikakawushiye n'ubuzima n'abandi tubibasangamwo. Ariko none uriko uraraba kuko abafana bakunda bamenye, bumvise ati ejo canke hirya ejo bokuronka kandi kuri waka ni ivyishimo. Wowe wumva nibura ibura uriho ikiringo kingana gute co kumva yuko uzoba wameze bien? Andi urazi ubu buzima turimo yuko tubaye nk'ubuzima nko muri competition, kandi umwana w'ubwenge aba mu buzima umenga ari muri competition, ariko arakompata n'abandi bantu. Ariko je nawe dusanzwe turi muri competition. Tureke ubu, tureke ubu. Je ndazi warakanguka ukavuga: "Uyu muntu yarekuye iki?" Je suis parce que na je niko biri. Naje koresha umwanya akoze ibi, nanje reka mvondondere uwo mvumbura uku. Urumva, kugira ngo niryo tera niryo nibo abafana turabakorera kugira barabe ibintu byacu. Ego, bo mu bisanzwe jewe uno munsi uko niyumva, bon, hirya y'ejo uko nari meze siko nari meze uno ejo hahise. Ejo hahise uko nari meze siko meze uno munsi. Uno munsi ni ku munsi wa gatatu uno munsi. Ejo ku munsi wa kane ndazi siko nzoba meze, ariko ku munsi wa gatanu ndazi nzoba ndi normale. Kandi je sinzorindira ngo mbe normale, nuko nta muntu aba ari normale 100%. Igihe cyose umuntu yama afise akantu ntikabura. Akantu ntikabura. Ariko rero ngwara ntiyodutera ubwoba, ntiyoduhabura itwicira akazi ngo twagwaye, ko abagwayi bo ni benshi. Ni ugupambana tuje vuba cane. Ndazi aho uri buvuga ati anda akaguma arekura iminsi ko naciriya n'ibingine canke uwundi canke Ndanguka. uwundi." Je ndatinya cane gukoroka. Je ndakunda, sinzi ikibanza ndimo, ariko je ndakunda ngume aho abafana bavuga ati: "Kweli, kweli, kweli." Abafana ndanka ko bovuga ati: "Wapi." Kabaye. Bibisha kwishia. Iryo jambo je ndarigwanya cane, ndarigwanya gose. Kandi abafana urazi ko aribo badutunze, niho badutunze. Babisuzuguye, urumva ntavyo boraba. Uno munsi urabona muri commentaire: "Wapi, wapi, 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 wapi." Ejo ugashirako ibindi vya Aho wapi. Ni sawa. Ntibasubira, Baba bagiye. Baba bagiye. Ujigumye urumva bavuze wapi gatatu, irya kane kugira ugaruke bisaba utravaye nk'amezi angahe? Urasuragoringa cyane kandi uba wisubije inyuma gose. Abafana vraiment nibadutiza amatwi n'amaso, tuzobaryohera nk'uko dusanzwe tubaryohera. Imana idutije amagara. Ego, Imana idutize amagara, tongera inkomezi. Ubwenge bwo yarabuduhaye, ni twe two kubukoresha. Bizogenda neza vraiment, bitendeka fresh. Mwana ashima abafana, je ndabandanya kubasaba nukuri uwo muhungu mumushigikire cyane. Jewe ubu buzima ndabutahura kubarusha mwebwe. Turasiragoyinga kandi sirago ntiziba zingana. Nimba bisaba yuko tuzi ingene tuja ku mazuba kuki aha rero nimba uno munsi agwaye, ntimwibaze ngo niho abagwaye. Ndazi hari umunsi wowe uryama ukumva ati: "Wapi." Mewe ukavuga ati 6h du matin geze, ati: "None nifaye nini?" Naenda aka kazi umengo karimwo ibintu vy'uburozi, uwo tumugumu ukora, ariko ugwara mewe ukumva umengo ntakoze kubera uwo munsi ukancika hari ibipfuye. Rero turaba twavyisanzemo, tusanga nyene twabikunze, biba ngombwa ko tubibamwo. Rero ni kuvuga yuko turabasaba mudushigikire, amasengesho umwana ashima menshi menshi kuri we, akire, agaruka abaha ibikorwa, amasho akanyamuji nkuko yama bibakorera. Nanje aje je ndaryoherwa paske ari mu bantu batuma nkuvuga ati: "Uyu muntu yarekuye, reka nukuri, ndeka nanje ndekure," paske adahari mba numengo ari akantu kaga challenge kahavuye. Kandi challenge mu kazi ziriho kugira ngo zidufashe, ziduhe iterambere. Sasa brother, umuco ubwa mbere bawuronse, ariko twizere yuko ubuzima buhagaze fresh, nta kibazo, nta kindi kibazo atari ingwara cotuma utaja gukora. Oya, nta kindi, kuko ntaragwara ibikorwa babibona buri munsi kandi barabibona bihagije. Bamwe banavuga ati: "Mama yangu, uno munsi uratwishe, twokwishinga n'akazi." Byari ama commentaires yanyanyohera ngo koresha umwanya wo mwishinga ngo n'akazi ka mwarabu ngo kohera. Bazaba barakomanse ngo we andi ngoma nzigize inza za indya za mwarabu ngo nkazokwirukanwa uzompa akazi. Uzompa akazi. Rero ivyo ni ibintu bituryohera. Cane. Harya uba ubona yuko umuntu wamukandamije kabisa, wamufashe neza. Ninakira, ninamera neza kabisa, ndaturira kabisa, turahaturira. Kandi twizeye kuzuza kuri za nguvu nyene wamufise. Zirya nguvu n'ubwenge, ubwenge nabwo turabufise, Imana yarabuduhaye. Twongereza kubukoresha. Twongereza gusa, tugashyiramo esprit gusa, tugakunda n'ivyo turimo. Burya hari abantu rega bakoresha inguvu nyinshi muri ibi bintu ariko ariko badabikunda. Batabikunda, ugasanga ntibari Umengo si fier. ivy'iwabo, peut-être bashaka kandi kazi, bicare mu biro iki. Bicare mu biro, umengo ni ukuri ko Imana aha mu Burundi wacu, ubuzi buhari atari bw'ubu presenter, mama yangu. Je nta bajene benshi mbona bicaye nyene ku marigara. Akiyede urazi ingene kiruhisha, kirica. Urumva n'isoko. Kiyede niso, kandi rero ubu uranakibura. Uzogende ku ma main d'œuvre, usanga buzuye. Buzuye nk'abantu 300, 400 Urumva, barindiriye biragoye gusa. Ariko akazi k'ubu presenter ni ukuri abantu bazanye icyumviro c'ama TV online, ni ukuri bubawe cyane. Ahubwo Imana ibaheza. None nka jemba nkora iki? Sinize, nayo nize sinayahejeje. Urumva je mfise Uno seconde. mwanya ntutora ngo jewe ngo mba nkora iki. Oya. Tureke wewe, jewe mfise humanité, simbona mba nkora iki, urumva, kuko ndazi abafise ama université n'ama doctorat Bicaye. Bicaye bo sindabasabiye ngo Tuba ndaryohewe. Turiko turakora rimikashi na twebwe. Rimikashi nayo ni bangahe uno mwanya? Ni bake ko baranabigwanya. Ca wibaza. Ariko kandi bon, twakugendeye tutari siri ko twagusanga, navuga ati wenda uri ushobora kuba uri kwa muganga, nta sinari mfise umuco ukwiye. Bon, twabuze n'akantu duhitana. Urazi nyene uguze nk'ikintu ukacimaramarana ukagisubiza inyuma ntibiba bisa neza. Sasa ebana, inbox sinzi ko abantu bakunze kuvuga ngo ni ukwiyemera canke iki. Tushatse kwerekana yuko utogendera umugwayi. Ugendera umugwayi, umuntu agwaye, chaque fois faut ko umutwe utuma umushira n'agatoki, niko biba. Kuko bon, je ni iciyumviro nagize, niyumviriye yuko none kubera ko umuntu agwaye, umuntu agomba kuja kumuraba, yiyumvira iki, amushira ikintu. Ndiyumvira kuko bimayeho nk'itegeko, canza gusanga baruye tujya muntu nimba agwaye ntaco ariko arakora, hari ivyo yahora yinziza atari karenziza. Sasa vraiment, ndugu yangu, nkuko Imana yatugize inshuti, itugira n'abanyamwuga bamwe tuzi ico dushaka kuga, duhura n'ibiyasho vyinshi tukabibamwo. Urumva rabuze kugura n'akanani, sinzi ko aragaki ya. Jewe inyuma y'ibindi byose tuze kugufasha. Hanyuma ikindi naco, nizere yuko ntuzoze kumvumbura utarambwira ko wakize. Faut kumbwira ati: "Ah, je ndi top, meze bien." Tumenyeshe kugira ngo tumenye ko umuntu wacu yameze fresh, byoba byiza kurusha. Kandi ndagushimire cyane ku mwanya umpaye, kuko nimba ntaje na bwa bubarubaru wari ufise no kuyinyegeza byashoboka, ariko urumva ntibyari bisa neza, ariko Oya, novuga yuko nta kintu kibera ubusa. Nimba wasanze nicaye muri salon, ariko ubwo iyo mba ndemvye, nkiremvye nk'ejo, nari kuba ndi mu cumba. Kandi kuva mu cumba no gushika muri salon vyantwara iminota 30, kuko aha ngaho mu hari kibuno ukuntu numva umengo ni ikintu kiba kihaboheye cyose, no kuvyura umutwe gusa bikanka. Umutwe nawo ununamye, more ununamye ukomenga umutwe urakorotse uguye hasi. Ni ukuri Imana yakugendeyemwo kandi waje ku mwanya nyawo. Ubu je numva ni fresh buke buke, nuko numva ndura mu kanwa. Nubwo numva ndura mu kanwa, ariko ndazi imeze neza. Biriko biraza, ndiko ndanywa imiti. Urayatwaye? Ingopa. Aje, genda turabe agiye kwibutike hajya. Uyabonye amahera, abona yuko agiye kugura igitumbura. Kandi hajya yogera ngo mpigitumbura. Yitwa gute? Yitwa Gi. Umwana wawe kwa yaciye ashima, ariko nivyo abahungu basa na mama babo kwiye, ariko basa na mama wiwe. Sinzi jewe abantu. Yongere man fast. Oya, abantu bavuga gutandukanya uyo mwana. Bavuga ko Musa Benshi bavuga mama ko wiwe dusa. Man. Je namubonye mama wiwe kwe. Nka wewe nta sura ndende afise, ariko afise isura ngufi. Ariko ahuku ni hasa na mama wiwe, ahandi n'umutwe ni wewe kweli. Urumva. Ego wandirika, ndagushimire. Ah, kandi merci sana, urakoze bro. urerekanye urukundo. Ariko abafana ntibatahure yuko nimba uno munsi unyeretse urukundo, bitasigura yuko ico twabasezeraniye, kuko wandi urora abafana hajya baraturindiriye. Baraturindiriye Bavuze sana. ati nimukundane, bibaye ngombwa munagwanya. Umwanya w'urukundo rubeho, ubeho, umwanya w'akazi w'akazi challenge ubeho. Kabeho. Ego, ni nk'uko na jewe mani no kumva utagwaye, wagize accident, urabona moto, ama accident arakunda kuba mani, sinoca nicara ngaho ngo wandi ngo urumva biramusha. Oya, vraiment oya. Bamenye yuko umwanya w'urukundo n'urukundo, umwanya w'akazi ari akazi, kandi baze baratahura. Je mani ubuzima tubayemo inyuma ya kamera buragoye gose, buragoye cane. Je nimba baramfashe muri rya resitora mani, none resitora ntiziriho? Ariko ujya yayishinze ntiyayishinze kugira aronke kubera azi abakiriya. ko hari n'abantu Abantu batiza kuhafungurira. Kandi irya resitora ziri hasi cane, wifitiye angaho urarya, ariko hari resitora utoshoboramo muri ubu buzima turimo. Turimwo, ya. Bijya vy'amakinga ni ubuzima tubayemwo ma, ni ubuzima tubayemwo. Je hari abantu si beranda bose. Nta muntu n'umwe mweranda, pana bose, nta n'umwe mweranda. Ico kintu ndakunze kukibwira abantu je cane cane na jewe sinkoresha umwanya mu buzima busanzwe, sivyo? Ego, tubonana gake ko igigemu turimo umuntu uramenya atameze, kuko wowe kubaza ati: "Landry Promoter ateye gute?" Washimye kubivuga, wovuga atameze uko, ubuzima bwiwe bubi nibi, ibi byiza nibi. Nawe nuko hari umuntu yo kuvuga, na jewe nuko mu buzima busanzwe uramaze kumva ahantu je nagwaye. Wagwanye? Nagwanye hanze. Hari abantu babonye bijya baca bibaza niko meze. Jewe sinokubesha. Uyu ndamuzi mu myaka irenga 6, 7, tutaratangura no gukora ibi bintu. Warabimbwiye, ndanatanga. Uratangana, narakubwira amateka. Je ndibuka ko nigeze no guha gukorana ikiganiro nawe n'uwundi mujama yakunda Fizo. Wera nawe urafise uwo wakunda, nitumuvuze, ariko Oya, naramukunda Sadbi, naramukunda, nta uramukunda. kinyegezwa kirimo. Urumva, ico gihe hari kera nkitangura muri 2000, hari muri 2017, 17, 18 plutôt. Urumva, mu buzima busanzwe abafana ico tubakundira, babonye gato baragakuza. Ariko ikintu kimwe nongera ndababwiye, sindababeshe, kwisi nta mweranda ahari, tubibemwo. Ntiwitege ko uzoronka umuntu akunda aguma akora ivyiza gusa. Koresha umwanya we, ntibakuvuga nabi. Baramvuga nabi rega mani, nta Ntaho bakubesheraho, bihenda basi. Yego, baramvuga nabi, bakamvuga neza, byose ndavyakira uko biri kose. N'akazi tuge turi nga muratubona, twe ntitubabona. Namwe yaba tubabona mwese, tuba tubavuga ukundi. Ni nkuko hari abo tuvuga nabi, natwe tuza kugira abatuvuga nabi. Kandi ntushobora gukora akazi kose kuri no si Imana. N'umupasiteri, umuntu umupasiteri baramuvuga nabi, ngo urya ngo arajya amashikanwa, ngo arakunda abademu. Umukozi w'Imana afise urushengero. Yesu yaracunguye abantu bose, baca bamutanga kuri 30, amahera 30, baramutanga, baramugandagura, uwundi aramwihakana ukuri kwamye. Mbega twebwe abana b'abantu turashavura, turaryoherwa, turagira jaloux. Jaloux mu Kirundi ni iki? Ifu. Ifuhe, tukagira ishari. Ivyo byose ni turi abantu, même si birutana, ariko ni ibintu natwe tugira, turi abantu. Kumva kubabaye, ukagira iki. Ariko by the way, dushime ko umugenzi wacu ameze uku, ni ivyo gushima cyane. Tubashimira namwe mwadukurikiranye, ariko ndazi mwaryohe kuba mutahuye ubuzima arimwo no mwanya, kuko vyari bibiri nkenerwa. Tugushimire cyane brother, twizere ko ibintu bigiye kubandanya bimera neza. Kandi abashimiye. Hanyuma Ndabashimiye. agakino kacu kazobandanya umaze gukira. Kazobandanya neza cyane. Ariko wibuke wamvuze ngiye uzonkubita 3-0, turavyibuka. Erega no mu rukino ari igihe ujya gukina n'umugwi ukavuga ati: "Uno mugwi ndawutsinze bike ni bitanu," ariko bikagorana, ariko bikagorana wagerageje. Jewe sindacika intege yandiko, vraiment ndakuzi, vraiment faiblesse zawe ndazizi na force zawe ndazizi. We reka tubihe iminsi. Ariko nturantsinda. Reka tubihe iminsi. Ariko urumva ko bigoye, biracagoye. Birashobora kugorana rega. Koresha umwanya, je ntaco, reka ngira uku ndakwirindirire ukire, hama nzoze ndakugwe ko bien. Merci beaucoup brother, merci beaucoup. STV turabakunda, tubasaba kugira umutima w'urukundo mu musengeri. Ariko ndibaza, ndizi je kubwanyu, ndizera ko gushikisha azoba ameze neza. Imana iri kumwe nawe ko kandi iramukunda, wanashima kuturusha. Tumuha na pole, amaze iminsi agira ibibazo vyinshi, murabizi benshi. Tubashimire cyane rero, mwakoze kubana natwe. Ni wa musore wanyu nkuko vyama bimeze. Welcome again and again. STV Every Story Matters.